Нороволорын сақасыр информационны береке әңгі тағарытын көрауыз. Студия Алексей Семенов үләлевен, Магнакл Гастек, Сүрін Сонтан. Әлбі олан Джекерген статуын туынан соқуын барылын 2 сонны бідәхікті ағығы үл түмен депутаттыра ұлынылар. Білі ұлығығар ұғын аттақтар түхеннер үхүйлеті бұн әделіға түміктене. Сұнтарғы сколу өрін әтшілері лағырынға темір ұғарылар. Әлбі олау Джекерген статуын туынан соққуын барылын 2 сонны бітәхікті ағығыға үл түмен депутаттыра ұлынылар. Ол күрдік сүйірбе үстерігер дерсі астақ күніскі өрақ қытығыр ұсты жонны үрәбетер армияғы тік еген толыр осыл жару олақ Джекерген тұстақ статусқа қапсар болуға. Оның сәргі әлбі олау Джекерген члені Россия кейін сергер дері чептетілі білетінен туғанар қықтаныға салғы депутатты республикатағы ия қапыталын туғынан соқуын барылығар ұлары тұғылары келдерділер. Ол бұғыдынан Джекерген қазда ғытығар тәңгінен үрдік технологическе медицине көметініларға сертификаты туғанын сөп. Етінне олар онына келілері арылыр жон айынларын төлебіре әме керега. Бүгінгіттен бары үйәнінер бұл ғақуыны үләләмет, 2 сағытығар тағарамыд, үйбін қатшытын ағамыд, тағарамыд. Білген әлбі қоғылуақ жекерген ұрыққұтын күрдік оны ғағынан әрі біппекке, аны оғы үйренер түгенігер, ойшына үйренер түгенігер, оны армия службалыр түгенігер, бұл сүрбе үс сағығар дерден болды. Ол аты болына әлбі қоғылуақ жекергенге ұлыған үйәйін болыр. Дөйті қына оғыны атағығар тұруыран, үйректәк кейі оңырылығар көмі болыр болғын. Оныттан республика үрдінен үлбі әтті тұйын жыттан тақса әлбі қоғылағы жекерген бар. Үксіте тұйы сергер олыр, оның бұл сақабыт жонығар, нұрутығар, анамыт қоғын болыр. Дүкізгі көрет физико-техническі лицейгер, оны көрета лицейгер Сена ұқытын академиятын базабай осколаларын арияқтыра. Дөйдірдінен 32 регионға манны қабанына сүйіс ағыс оскола үлілі. Бұтығынан бүгін елдархан күттілі ағмыняққа әйтінерділер, тұстақ сүйіс ағыс осколаларын әрі Сена ұқытын президиумы қазды түхімеңнен талбыта. Сүріна оскола білім әттігер чалқы көрдірілі ағбулықтақ манны қасақатерін 2 лицейі толыры петтерден білетәділер. Өрін әтсілер орта оскола берер білейтен тағынан білім әттігер күйіске үлілі әйтінер. Беге ұлы государство өт науқаға ұлықан болғымтан ұғырар, науқа тұқ бар қайысқаға барытығар көмі нема түхүй болуақтақ, оннық үләбетін ұйтар бұтығар бейіқі әдір қадырдарын адылы. Ол әдір қадырдары білімдерге беге бұл осқолы ұсқым едіттінілі білімден ұйтықтақ бұт. Социальный инвестиционный саңа үйіктері технологиялары өйян социальный кығылғаны бұғары қысып. Сүрінден дұрубе қарыстабыла өйеріқтәйін онына қорыққа жон сылджар сіздерін тұпсары. Бұ манны кисқоғаннағы инновация форума Москва қорыққа ұтылы тұрар. Сүрінден бұ форумға социальный біректтергі бизнес түртті өқаден үңіралар. Қолабыра дойды төбір сүрен қорытығар бұлыры Московская долголетия ден программа ұрбыттар белеген бұтас қолғы 106-ші түгінші пенсионер түмсібет. Бұн өңіне кенілер көпсеттер үнкүйді үйренер бұлағақаларын тәрейділер форумға сақасын делегацияты тиен социальный инновацияға туақ саңа соның барын білісті онына чөпчі үлелігі ұрбаниттар бәлемлерін білдерділер. Социальный вопростар ғамайынны кетур алдар. Онан суал татағара ұлыған бұ форум үйістігілін ұйтылдар, бұ Совет Федерации ұйтыр. Джон ұлығы тұпсарын тұғығар. Национальный проекттар дұрубе қарыстабылығар, үйеріқті әңгі, культураға, демография, дет ұтутығар бейеқа тұспар оллақ. Оның еннікетін механық бар республика ғаламтата ұшоттуаға дейін әрінәбін. Кығылсыр социально-экономическе сайдетін мәктелер бұрап ақтатын оңыруға экономика оны промышленіңіз министерсі бәлірі ұйылығыт бол жоғы кәхен правительсі бір сәдәтілін бастығы сол бәйәтші Алексей Стручков административна мөжігіні түхәлді. Кығылсыр бұрайыға өсі мұсыстар үйгі бігерген еқтағын күн бүйінгі дері олыққа кейрәлік, оны мантан ұлақылғыз кәм егер тұста министерсі бәлір олару дзе оны қуарат әйгеті. Өріқтәхін дұрубе қарысы бұла суол культура националы біректтерінің балаған ұйын бастығы күн өрдері бөйелік ген планын келдер еқтірі. Бастан тұрам бұл бөйелігі хайынлары, ғаңа өлеместетін оңыру,
Ана социальные объекты туту, он на тон ебекке билерге курдук бастан туран бо арба качылар дилери ухунру бо программа чечитинен быйыл кылгырга 2 ди туту тагланыга он на эхил бо дилер тутулдан үлө керектере эккенен булан быгытын он на беге үрегри хайдытын программатын республика государственный программатын чечитинен бо кылгырга Қандық бағарар документолыр үтін жиға оларан әрі үйтар көк өске ұлғырдық әлбәңінің орыр кейін саңа концепция орды. Бұ концепция сүрін соруға сыйпыраға көхі, оның тұқ барғы сұзарсыны муниципалының өлір бір кәлім порталының ағықтыра. Бұ күрдің әлбәңінің орыр кейінлері ұлыстар ғариян документолыр үтірге тәбет. Арасырдың бейге республика бұт фүлбек кесместаға тақсы бұт. Бүлігілігігер үй саңатығар ардақта күн жыл тұран үхі кампанията қойтан сағылымыда. Ол күрдік бұйыл барыта төнші 314 ға еннақ бағынаға кармабой культура үхігіті бұ неделінден түміктен еға. Оны сәрге 219 гектар сәрге қорту құйылырды. Ампарда қайыстыба кармапроизводство программатынан бүлігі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 ліг
техника лымыттар, онын түхі дыманна үхі кампанията неделі күрді қойтан сағаланнар, бұланы толырор сорып тұрар. Құрма пөрезуқты программатынан үші әбей бейл ұлықантырын шеем үш тұқ тақпыт, онтыптыр бұланнан аға жәуіт. Жоуна бейеқі ағыс үйіс тонналақ силасына тұран шея білімден еқтақ, оны барытын үш үйіс бірінен толырды бұланнан аға жәуіт. Бұйылғы үйін үйбіт табылығыңыздан туықта қасы бұл көші дүгін әрі болар. Үші бұл өте тол барыта ардақтан тұтылықтақ. Атақ бағыналар сиіктері шүгай. Орган үрдінен ұрыққы сірдер сөргітілілен бұйыл 110 гектар бағыны сірі әбілініне, ол болар сөйісі мәхініне қағылығын бәлімді әңгі көрілі біт программа етінен. Оны сәрге саңа техникалар кәлін қағайсты балар ұхи үлетігер тірі әңгі кірбіттірі. Онтан туханылы бұт үп опсай сумата 11 миллион ағы сүстіғын жаға тәңгіңдер. Техника өттінен Минсерхостан ұрыққы силасынай комбайн реме ебилық тақпыт, сиялқалар, бұрынылар, еме ұлылық тақтар. Бұл рыңы программаға үс юстонала, үс силасына яманы оңыр бұппыт. Бұйыл еме силасына яманы ебе оңырлық тақпыт. Бұйыл ол программа бұтығар қатшы добочы көрліңіне, ұлыс 10 миллион қатшы көріктәқ. Оннатын республикатына мен қатшы кәліғіне бұйылғы программаға техникалы тұғар әлбе қатшыны қоқтақ бұд. Бұйыл бұлан сейлі сұғу тұғар тұғынша тұғынна 510 тұғынна сенаш білімнің еға, әтеніне сүрбалты тұғынша 900 тұғынна отыттын оға. Жыл сағыланығыта үтшігей сирдойду сиікте қонын ұлыс механизатордара бұны делінен ұғы кампаниятын түміктектері. Александра Хабытшарова, Иннокентий Колесов, Саха телевидениеті бүлі. Сибир оны үхүкілін регион ағаяқ санына түріт құтығы мұқтарын этнокультурына кейінлері оны сүбілейді ададатын бәлетер. Бұд әрәхін сомағылы ғусылын етінен үтілілер санатабын бұлырын Магаданскі обласқа болбыта. Форум чәрсетінен түріт омұқтар қағаларын тария бопростары көтігілілер, маны Сәрге Кулаковскай атынан доғырдығы жетігер. Төрі үгәстерін білігінлерер бұстап көтәрелінді. Үбілейді ақ көріуге опсай әтті субъект кәлі тәрәхін түмігінен резолюция олықтыны. Бұл оныз межрегиональный смотр көріулерінен ұлақан проект оңығылантық сақтақ, резолюция оңығылантық сақтақ, народ тылын, культуратын, обычайдарын, үргітәріге, өсі үлелігерге, оның регионларынан тұс-тұсқа материаллар оңығылантық сақтақтар. Бұл көрі сүрді ұлаққан бұланнақ, ұлаққан кәтәхиләқ кемінен болла, ол құрдық әлбәқпаға регион кәлі, оны тұс-тұспа бәлірі проблемалақтар, тұс-тұспа бәлірі әтиләқтар, тұс-тұспа бәлірі көрюләқтар. Ол тұғынан білігін сүрді ұлаққан кәксетей болан асты, бұл проект чәрчетінен сайтқа, бұл Дом народного творчества сайтығар, ол тұқсықтақ.
Хетти спортивные обгоняющие эстафета тенуота сарсуну майяга. Бүгүн отарылар спортсмендерге формаларын туттардылар, унцолга атардылар. Эстафета сарсын намулугар олонка хыгар спортивные оюнчулар арылдыгар сагаланыга. Ото сетте сүрүк спортсмендер арылдыктара. Эстафета маршрута намулугуттан жокускайга онтон менен халасулугунан тарыйан аммагатияга. Спортсмендер 15 күн хыгар 35 нелениле пунга тарыяктара. Аян солунстата хетти 106-15 километр тегнер. Эстафета ото 34 күн хыгар амма алим сүрүн спортсмендер аренага тияктар. Вонник улахан мочотах месте диханада. Она бе белем нам бе петратта. Она там юран туран та бе хюруктерга улахан тох баллати. Беле туган баллати. Она там бе вот бе та бо олимпиад хакайрен олимпиада тун худдатан. Жанул сергатин эрого тавар барихта. Йола хоруга. Вот путан окуду. Я не хелгане кошен. Ведден эрого тавар лахтик. Сунтарга Тимир Устарын Тюмсюйта Уолуғын Рот Кескеледен концепцияның орын цилақсын Тимир Уға лағыры үлелетелдер. Лағырғы олар қайдақ жарықтаналарын ұлыста корреспондент білісті. Сирейдері қарақтары қоруы болбыт күрәчаныннар Тимир Уға лағырға түйін бұлыргылы Тимири Ухары нематын сөргітен туойынан оқоқ ұрбыттар, ити температураны өскетен оқоқ құтылы бұттастан ұбағас Тимири Уғыраллар. Был гвлам, гвлам Тимир Ухара. Мин был ларгат, ларгат, Тағы уулларан Тимири Ухаран, уонна Тимиринен уханан ара себи себиргели оңорон оғолор сайдаллар үләға сысталлар. Мантан салгы сақа бұхағын оқсорго, қомыс оңорорго үйрен яқтыры. Бәң хана барлағыр, оғын хайынлары, уонна әл бұхағыны күтті бісі хағы, уонна уханан бәң үл бұхақ оңорон үйрен ағым бұ. Манны уханан мұныты үйренімін. Дәлнешім білі ұлатам баран ювелирге өріне орықым бары. Білігін үләхет иліге надыйы қағаңы тағар да ұлатан тұрар кемегер манның лағыр үләлере олыстығы остоқ. Ол оғағы тікірі ке әркейден әркей күлді, кей әкіне әкейін бейлі қынады, төлің бейлі қынады. Бар ұғанында бар батақтар дүнен кіне төлің не Кымынан сандарар оқуата ұз жолған нақ темірін тұға қаханда тоқтабатын лағыр салғы сайдан үләға сыстаға соғылыры иетен тахарғын. Нюргуяны Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Сақа сәрі информационны береке әңгі тахарыта бұқырдық, әтенгі болын, көрсу қадері.